j'ai reçu quand même des valeurs. Une bonne éducation, je pense, de mes parents, qui ont toujours voulu que leur fille soit sage, soit bien éduquée, soit respectueuse, avec des valeurs. Malheureusement, le monde ne connaît pas ça. C'est la jungle. Papa, lui, rentrait tard, les poches vides, le dos courbé. Pendant que moi, dehors, j'apprenais à me débrouiller. Pas de cartable, juste des pierres dans les poches. Des gamins du quartier, des deals, des proches.